Нуроволорың сақасын информационы береке ағысан арчан статы артын сағалыр студия Алексей Семенов Лалибен маңна бүйіні беріптен қылғасты. Бүгін сақасыргер коронавирусынан үлде үз саңа түбелтеті бігергенне. Жопускайда келебен орыр комбинат атыджақ егердері бұрдығынан саппаға тиер. Қанғыда жиағасы стыбаққа тұрар әбиекке кехі күннағы тұттар малын ағы өлі атылыр көңілленне. Кейін қорат ателиялары коронавирусы күтті Ақсуғар медицина өлхеттерігер көстін деген сағаладылар. Өлінер үйіт оратар моста тұтута ұйтылар сірігер отыққар, инженердер сиранығар үс-үс үйтітуі тәхет үстілер. Онтон Россия күнна статистика тынылан көрер әбіт боллаққа сүкке егер өсі үстінші 300 ағуын ағыс кейі коронавирусы өріге қаптырды. Оның бағаға ағуын 2 регион боллағына бүгін ағуын 4 субъектке, үрбепті өттінші 409 кейі жаңғасы тұлында. COVID-19 вирус бұ күнгі Алтайры республикатығар бәлетен әлік, бұтығынан сәбіргәқтәті ғырытын ұтарық сұғар сұғал штап етінерер. Әбәнәттәққа дойдығы ғырыттан түнші 916 кейі үтер бүт, ғымайығын 109 ағас кейі бұғынна. Бүгін мұнсыстар 15 күнігер коронавирусынан үлде үз саңа түбәлттәді бігергенне. Бұтығынан Ильдархан Айсе Николаев эпидемиологическе балығыны түғынан үйтінер етігәретті. Бастығы түбәлттә жокускай ғаден болла, ғолкүрді күлін тұтар үйттан манна бар, жаңыл ұғын ұлықты ғор бұлдылар. Алтыс бұд жона бұғарылан кенілерттен әме анализ ұлылар. Икіс түбәлті алданға белетенне, балардан бейдестері үріна күлхеті, иккіхе Кисловодскайтан келбет жақтар аймаға. Онын сақа сергер бүйінгі күн тұрғынан опсай отып, 5 кехе коронавирусынан үл жібіті білдер, хүрбе кехе салғы әмтеніне ағар, онтын 15 кехе толыру үтерді. Бүйінгеттен хағылан хаң ұқас баттады. Ол ұқас түңнәйтер болақына республика муниципалитеттерін үс аңарарды бұд. Бастығынан еті ұлған қораттар бұд, ұлған промышлер өйендер бұд. Оларғы ұрық құғырдық, онтан біле қачытағын барта қалылы. Ол күнан барын хорық өтті өрті кірі бизнес өтті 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 Онтон икіс ұлған бүлік бұл білігін тоқты ғол ес соғы нехелектері. Еті бұл артикөт өттөөр болуын, бұл тұғыбытты әрігер бар нехелектер, ол әспехектері барда ұқасқа бар. Икі үстен чүткірі нехелек, оларғы білігін қачықтар бару ғолынлар дек қағып. Онтон үз бүлік әті бұл кейін ұлыстарға, елінің әрге бүл ұлыстарға бар, онтон ғоллақ, естіақ, дерімнелер біт, бүхіліктер біт. Оның атындағын ұлыстарға, кейінлерге қачықтағын балай дәлбақ болын баран, түхірін өттөм еу ғолынна дек қағып. Жүгіскайда күлебен орыр комбинат бұл ұстық кәмінге өлетін салғыр. Оларын үлхет ақсаны ағыян атыға тағары бұрдуқсиеті әме атчата. Ол күрдік күнігін комбинатқа сүйіс оныңыз кейілелер түйінін әтті 11. Жан тұруын ініне кейін көрекке өпсі 900 точықаға бұрдуға ғантарғатан атылы олар бұт болағана білігін әтті үйе қалы. Манысырға бұны делаға бірағынықта күліштер оңыран сағалатылар, ағая қонуғынан 19 тонна күліш бұғарықты ақтар. Түхедіғаны түгірік сұқ көлелі әбіттері неген комбинатқа инфекция тарғаматын ден күннеті дезинфекция суя тарысыл жалар. Оның стратегическе қабанына ақтәліттіға бұ кәміне тоқта су ғабад. Атыржағы егердері бұрдығынан қатшылан оларылар. Хлебозавод включен в число стратегических предприятий республики. Меры его поддержки, в частности, особенности по возмещению ряда транспортных расходов, они включены у нас в перечень мероприятий по поддержке системообразующих предприятий республики. И сейчас рассматриваются еще дополнительные меры для того, чтобы вот эта кризисная ситуация она прошла для хлебозавода с минимальными потерями. Айсе Николаев саңы ұрағынан аты ерген өттігер әбей мерелер келдер. Ол егер қандық да жиғасыз тұбаққа тұрар әбейекке кехі күннағы тұттармалын ағы өлі тұлдыр көңілленне. Бүгінгі ұнттан атын кімне құлелен олар-олар. Орты онына ашығы үрбаңы туқ көмі оңғылынна. Бұтығынан Нүргияны Горова кәпсір.
Министерство тота хана ахан джекергеринен сыннянар, доготтордун алтыгар, жылыбы кепсетилери ытар ресторанлар быт билигин чункуян куранах сиян тураллар. Үгістерілті кығылғаттан арендатын төлюр сылтан, ахылыгы джиғат ерді үңедігер көсті. Бұл түгінші квадратный метр арендалан тұр бұттан, оңғымы бірінер тұттавыт кухняға. Арендный төлебір бүт, оту тәрі бұрған түрділер, потому что бігі коммерческай тәлітеттен арендалан бұт. Улеттер бүтін әме хатан ләне қатшыр қықпыт соқ өлген жейлергер самизоляция алырылар. Оны вұручқа бұт, тоғын бұрған түсті әтті. Инне кәнне білібет балғыңыға үгіз предприниматель түбесті. Олырын Владимир Путин жағылынан государствоттан көрілдер мерелері олыққа келдері бастықы қардылыра бағылар. Маныға мен бизнесім кейін атшығы оны орта бизнестақтарға күйіз көмі болар. Ордық табағастақ болуынген порталға федеральны регионалны көмі оңы хұтын бір сетімге түмен берділер. Сұғал көмі линиятын әметерінің тавыт, ол құрдық налоговая инспекция, Роспотребнадзор, предпринимательство министерстве, жоғыс предпринимательствоны өйір фонда үләхеттері келенлер бігі әкіттің ұлбыттары. Мандатығынан бүні дейлеттен бігі предпринимательдерге анан атын черчік өріқтері ұйтавыт, ол вебинар ден аттанар. Әбі мерелер кірбіт ұлыстарығар, урбаниттар үлелері тоқтан тұрар, кеғе олығыр жағағар, самай ерденер үңіні оңырор предпринимательдерге сұрақ чепшетілер балылар. Бүгінгі балығыңаға ұлыған аты тұту кейінлергер аптека, сотовай телефоннар, салоннара, маны тенге кеғе күннәғі тұттар тәрілін ағы үйілі атылыр мағығындар үлелілер көңілленер. Онтон олық тұғынан тұрар әбек бары біт боллағына кені әме бәйтін аты тұтудың жоңға үйтен сөп. Жи бастығы тәғі бұл баққанынан, рестору бұғытынан тұтылу табек болуықтақ, тұспал обасы бұлына тұтылу жи болуықтақ, оның көндік тұнады, қолыбыры тұту тәрелін атығыр мағығын тұспатыры бұла үлеген сөпті. Үрелі парикмахер скайдар, онына кырстос салондар ол курдық медицинский лицензиялақтарыры бар болдыраны кендері үлектерін сөпті. Ирақ сытар нәхілектерге урбани түләлер бір апта қолырын Джон Мұстар үңетін аралжытар культурны спортивны тәрәхінлері ұйтара бабылылар. Нүрген Егорова, Ильяс Ремятников, Джолус Инакентьев, Джокускай. Күн бүгін медицина үлігіттері 319 түгінші сирай маскатынан 3 түгінші кәріген бәрчәкіннен онына 900-тен тақса көстіміден қатшылынылар. Неделі бітігер дейірі аны Қытай Народны Республикатыттен әбей 5 миллион маска кәлерін кәтәрділер. Маныға кин қорат ателейлара әме бүгінгеттен коронавирусы ұтары үлелер туғанна специалистерге анал көстім деген сағалатылар. Үскөтін ұй анара түгер үгіз ателейларға, бесерге кәтелдер таңастары түгел орбұт боллақтарына күн бүгін істеннендер сирай маскатын ұна аған медицина үліхеттергер көстім деген сағалатылар. Кин қорат ателейлара бүгін аң бастығытын балығаттан анал көстім дегерге сақас тұттылар. Бүйнене сирай маскаты тибет болан үксін оны деген атыға тағара тұрбұт боллақтарына бүгінгі сақас бүгітінен тағатынан дораты тұттылар анала дағанатын. Жаңы ұтары оқсығыр бір астарға анан бұ ателияға бұғырдық көстімлері оңыран сағалатылар. Бұ көстімі анал стандартынан оңырдылар. Оқырдық капушонына, бұғырдық ияға меманына бұялақ, оны манан мол не оңырлықта. Бұ таңағы сатин, әбетер қарағыңа әме плот, мүлчелі тақы плотнай материалларынан тігелдер бұғы қолуан сүйіс мандық көстімі оңырықтақтар. Күнгі ортатынан жүрбе 5-30 көстімі оңырылыр. Көстім, тас көстіңдің сорға тілейелер бейлері бұстылар. Атыттар аналысында арқылы ғоран тіктілер. Материалын бартын әрдеттен сөбілігін күмағанай таңастан тігерге сорынылар. Көстімі маңық свободын олырыр. Таңастағынан кәтерге табығастақ болын ден. Мүлі стежкалақ, маска кәтерлер ұдобыны, элитерінің резинкалақ. Білінгі тұрғынан медиктер бірді кәтелдер қарыстыр көстімінен оны сирай маскаларынан балтыра үйгедері қатшылын олыр-олыр. Салғы бүтән қабатын еніттен республика бюджетіттен әбей 15 миллион солқобай көрілінне. Жәріс Минздрав құлыры бүйе қатақсы біттіра. Бұманның нада болға дендер, бұманның медицинскі көстімлерге саяпқа құмайың бағалысты тұқ ателиялардан өйтілігін түгектірін сөпті ден. Олғынтың арыс бітіріптері көтірі көкке үлігін еттен бұманның көстіміне
одноразовый револбакка, бумагоразовый костюмнер. Урод имея холобра советской власана, бумагоразовый костюмнер баллер, эбит тарана, хельджбит тарельбах. Ол холобра практика, чем мы гуняем, бумагоразовый костюмнер имея блигин тухала булохтурен сюбинентен, бахарсан туран, сакасал буттаран. Бу костюмнеры бастыкы очарат коронавиру тарулели балыгалар гатик сарехтера. Ол кэнна Роспотребнадзор, полиция она олого жағығы қачертелітілерге тарғатықтыра. Она ахан испиритін мәтелдері инникетін ағы өйілі тағар волонтердарға мағығын атығыттаргар әметіге қасөптен бұланылар. Алексей Семенов, Ильяс Сырмятников, Саға телевидениеті, Джокускай. Быйыл сахасерин сүрін өрістері ұрық кысылардағыр Эрдахан Сырсебегілі ақтерден Илдархан Халан ұтын әтенге ағардар туына мүнне қатты. Бастатан туран атчығы өрістерге болғымты ұрыр тоғасауынайды регионна гидрометтер әтелдерінен быйыл күхіммыт сыла сонна қардақ болын өрістер ұстаркемдергер қарғыстары өскетектерін сөпден сөбеләді. Бүгінгеттен күхінгі соллары қандыға жабарқы қая, әлжіккен, сәбән, онына үйәхә жаңы сорда қайысқанан саптылар. Онтын индигир тұхайытынан жаңы, алағыға үшт күйгі депутатскай Белайгарағы солынан сүрі ұйығын 10 тоннаға дері түрділер. Етін сәрге сарсыңаттан бүлі алдан өрістерігер түйет торағыны сабықтыра. Өліні үріхі тұртар мұсты тұтутын үйтар бәлімнен етер әхіне тоқтабад. Бүгіндерге местетігер инженердер топосиомқа бұрдағын үлетін үйтасыл жалар. Оның тағынан гидрологтар мұз тұрғын үйертәлілер, үріс әстер кемегер мұз қайдақ ұстарын чинчі еқтері. Сасқы қалан ініне әтті бұрауы техника көмөтінен сері тәхеті үйттен бүт еқтері білінгі тұрғынан опсы. Үстістен тақса сірге бұрдағылар. Бәлетен таққа инженердер үйретті чинчі үлетін бәсігердері түміктіқті әқтер. Білінгі тұрғынан 325 скважына оғылан тұрар. Опсы дірінгінен где-то 5 километр. 5 бұрау установку лір. Лені өрісі дүйер оғылықта өлі барыта бүтен тұрар. Білген береккен оғылдар. Қарбақ жеттен жону көхірі федеральны тосқол итінен мән қаңылысы ұлығығар өлі бұстала суық ұтылар. Маяға Артика строй қатшықтан мұты петінен сәқтірілді, 16 квартиралақ опса жені тұтан сағылады. Мән қаңылысы ұлығығар маяға саңа тұтылар жәндіген күннете тұтыл производствадығар өлі көстер бұйар. Арктика строй қатшықтан мұты петінен сәқтірілді, маяға Исаев атынан ұлысы маңнеген өмергер 2019-2025 сылларға. Қарбақ жеттен жону көхірі федеральны государственны программанан аспытсыл 6 нейттен свайлары түхерен тұту үлеті сағыланбыта. Онтон олун нейттен әбейекке монолит каркас бетон күтутын үлеті барар. Бұлан бұхытнан әбейеге бұсыл 400 кварталығар қамығияғы тұттарықтақтар. Саңа таз жет өтеті әстеғ, 2 падиестақ болуқтақ. Бұл программаға келсібі 5-6 ғыл аны күхін жейлерін күлістерін тұтуақтара. Біліңе календарны графикінен бүгін бойдағы графикке бе отыт кейін үлеті қамнада әді бұд. Хайын әлбектәқтір, тоғы календарның графику үләбітін, техника бұтын, материал бұтын аттарамыз үләлі әді бұд. Үлі бұлан бұғытнан баран ер, ғымығығар қайтары кәмегер үләлерге барыс лобия ұчуаттамыз. Білетен әттіққа Арктика строй тәлілті тұтуы бейегер оңтан тақсасыл үләләбіт обыттақ. Маяға герой Попов атынан ұлысаға тұтылды бұд қарбақ жеттен жону көхірі программанан анығы көстілі ақтаз жені, қарға оғы ұяның онына осколын тұтан үләға келіліп біттірі. Қатыстыбаны мәктелі біт гарантийінай ауслуырыне бұтын толыру оңыры әнде бұт. Бастыға бек бұп одақ бұл мен қаласқа. Үші дағын әттін тоқтар бұт бұланнар бұт мен қаласқа әлбіқті. Оның тендердігі контракторға күтті ғамыт әлбіқ өлені кетер бұланнақ бұт. Оның бұ әбейегі бітердіқтеріне Исаев ұлысатығар өссе бейір әлбіқ квартиралағы жейіні тұтан үліға келдер еқті әқтір. Зои Герасимова, Саға телевидениеті, мен қаңылас. Сотрогы менен олықтау беременнен кейі 9 часқа дойды президенті Владимир Путин правительство челеттергер мүннях үтін еніне Россия олықтауқтарғыр үңірі тағары. Манан бүйінгі сонуын түміктүйбін, онтан сақалы тұллағы информационы сонуынлары күн ақсын кейі ағы саңар часқа онына күнігін Илдархан республикаға эпидемиология тұрғын тұғынан тағарытын көрінгітін омнуман. Дегатер оларың чәген чәндік болың. Көрсе қадері.